Mo satung rok bo tungbai mani. O basi bai da kisa swk rang mano hwnwi thangma bo omo sida manjak bai ses. Obono tabuk thangwi tesa naima da hamkha bongro. Biyang supu rong bai sida. Rwngyani twiyani chuwak nwng tir khna phuru. Thangwi ma nainai tesa. Mo rang rok bo kwrwi omo jora bi 10 taka rang paina hwnba no rang phan san naigeno bono thangwi. Buron tal suya rok phaiwi mutari bai se tok pherijak kha mo khari se yok sio. Mo chukhoro bo kheto pa khari se thang sio. Ang le bono tongani hinwi asai tongma le nasinai kwrwi khe ani ganani. Mo bolo se khaima nainai. Hello guys, je sori hamya wngnai rok ani oro phai naijak phai mano, ang hamri mano, tamo tamo nwng sago rok tong abo jotono ang hamri mano, phaibai di. Ani oro kunu sonibar mongolbar nangya, regular no naijak phai mano, jotono no haino hai hambai, nwng joto ni wngsitun. Ha saka khwnaya ko nwng hai rok lathi riwi asirwad rok rimani. Na aphuru khurisa nwngliya na, khuri tang khuru bwrwi kwphai khe khna. Posa si nwng ble ang bo. Om bagwi no nwng riphirikjakna kwlaio. Posa nwng ya khe malis riya khe ba. Bwtwi bo bo malis rok, maila sim le. Bongni a dongdari se dokhina po, tai boro marwk sina sa, ang se bong sudi ma kharwi, nwng bo khar thangkha ang khe. A kok, kok ba se rigadi. Dokhina rok bwswk kwlangkha, o waisa phuru ang dukhati rok mom rok tongmani, omorok rang rok khai, jono 50-50 tudi. Nwng 50-50 tini sai tongkho, nwng tokhe abo marwk kha bwlasa jono dek phano. Do konang dress gan phaigina tei khe bui phaibi do. Dore akho. Salsa salsa le bo bai tongwi tangjani ta phasi phaibi nai kha borok rok. Nai se ma nainai. Oro asugwi. Mo swimano bari rok khaijak liya. Takla khe sida lubiya si sari kwlai khai. Twlangwi phalsi tongma khamu. Takla khe bwtwi khe maya nai kana. Jeston bari khe khainai kha. Kam bo kisa khai kheno. O twi kaisa tamsi kang kang. Twi nung khe kana nok thangwi. Ba, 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 yang suka. Hai. Tam bui mwtai mano mano hwnmani tam. Ang mano tong tamo mo. O, nai se manai granai. Ho, chakha. Bono sukna mano takha ang mang suma khalo se. Mo. Rang kwrwi jora manwi da mwtaimo chasukha. Amo ta khai bithi rok khilnanai tei borok bo phaikha khe nainani. Bono kisa jati gosthi no sai chama rinai ang mwtai mano hinwi. Hai khe manglakha. Hai da mwtai. Ano brum brum phai tong do. Tini aswk rang kwrwi jora mankha nono ang belai khe hamjakha. Mo satung tam satung kho. Oi! Ar tamung tong sa, buini bari rogo. O, chuwak se nungwi rokoi tong hamla ro, phegwi. An bari, an bari ya kutul de. Kola mon tini. Tam kutul ma khnai de. Ha? Ha? Kun khaiya iko mwtai mani khulum tongma se. Por nwng ano chuwak nung tosa. Ang chuwak nung ba. I. Ha? Mwtai. Tam nang nung tongkho, boron mwtai, boron mwtai. Biko mwtai. Chuwak nung phaikina no, athar pathar. Borok bo. Nung jadene. Mwtai mo mwtai di ba. Bo hai. Iko, Rahul Gandhi, thepung belai Rahul Gandhi. Mo se mwtai khe, mo ba Rahul Gandhi iko. Ang khe mo mwtai mani di ba tam hinsa mono khe. Mo khe mwtai ya. Boron mwtai, boron mwtai. Ang kam khaima se oro, dari kelang tham la, thajing bolong hok mane. Borok tamo. Borok, borok mo kobor sule. O, ang si kobor ni tong bo. Are, buni sunil thane, nin tu thane. Nin tu thane. Jayan bai se, tang soling sari khikamo. Jabra skun motor choi tongo. Nung tini siru. Kutisa, nung munu mutai hinya. Hinya, tang khaba. Ang e. Ta khaide, tam. Mwtai rok khakamai bate. Hode. Ang da aswk lahama ba. Nwng tini sido era. Borok mwtai. Sab dagi nono oro mwtai mano hwnwi. Nwng khe borok nuk tongkha oro mwtai mano. Oi, ihi tabuk bosor swimana. Bosor hai mwtai rok nang nuyang sai. Tamsuk bwsalai loksa nini kok pete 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 pete. Wasno raikhino chokot chokot khai. Ni mwtamo. Mwtai rokno bahata khe yak soi tongsu. Bwtwi mwtai? Ha? Nwphan talkani mwtai. Bos kok koto koto. Ani rakhai kwlangkha ani khulumda phuru mwtai hwnwi. Kotha mwtai. Mona ri wando. Wasno. Kakhlai ron khe ba tang wasno. Kham gerok ma khe lungo gerok phuru saimaya. Mwtai tini tamsa. Borok nungkha ang kam khaina datuma rokno mwtai mwtai hin tongkha bo. Mwtai tamsa. Mwkhang jora se yathek sogri maya bo se yathek harsa harsa. Ani kok mwkhang jora sogya wai sabani phungtari ang. Yathek pakho ulla pulla khai hono. Dori nai sa. Nor asuda mukumjak jesno nukhe mwtai mwtai hinwi manilai. Pathor nukhe bo mani o. Tamo mwtai nukhe mwtai jes nukhe bo mani o. It nukhe bo it mwtai pho, pathor nukhe bo pathor mwtai pho. Latha nukhe bo latha mwtai pho. Thalik nukhe thalik mwtai pho. Gola nukhe gola mwtai pho. Moni bupha je jang pura mwtai tong. Nwng bupha soi manjakliya na. Mwtai no mwtai hinai rok. Ang bupha dojon tang kha ba. Nini aswk beng swng lak. Tebo kawano. Jesno mwtai mwtai. Aswk ba twi tang di. Tamo ya thong ne. Nong bagwi no mwtai rok dona mungo. Jesno khe mwtai mwtai. Tamo mwtai maman tam dona. Mwtai ba kaisa tak business hing thang se bwle. Juta khungna bo mwtai thangai juta khungna juta ni bo 50 teka phu. Khulumna bo khum painani 100 teka phu. Twi kwthar bo paina nang phu. Abo chaya, abo kaham se bwsa. Hapna bo rang rina nang phu, dokhina bo rang rina nang phu. Mas maso mwtai manina hwnkhe bo wngkok rok khona nang phu rang mas maso. Private da pori ang, nakhe mwtai da mani private da pori rang khonani bono. Mwtai rang sanya kunu dino. Oi, thale. Mwtai phol phokla. Bo chana khe bono khuk chai mano mwtai ni bo yak tongo. Hwnwi chwng ta khuk khuk chari. Chana nangya mwtai rok. Nwng tini. Oro simi khani tamo. Tamo. Wa tan kala kada nok thana thana. Do. Nor ba kok sai nor borok munchu da. Mo hai tal sokya borok tong lwsa mwtai no bisa kwrwi rok. Posa hai pa payan hai. Nono bang phung teri khe jaga nang patap saklai mle. Apo kwrwi. Thangma hmo. Mo chwrai ba bora thang phungni simi maisa ongkhorwi daily no sara din maisa chawi phung dik sal dik kai thathangwi phaiya wng tong nogo. Boro tongwi boro chawi themiya moro abo kam kaj khaiya nogo khe bo tei mungsa phano boro tong. O Sukanto, ni mwnai nono. Ang nono kaisa kok sana phaima se kaki. Tamo bwtwi ba? Tam bwtwi rok bo bahai sagra de. O nong oro mwnai kwrwi da. O baswi kha thangjaknai bwsai. A bai se mwtai mano mwtai mano hwnwi barwa rok sing tong bwle logi logi. Naidi. Oro thokira rok manjagwi biyang biyang tangjagano kaki. Jora tongsani no sai ridi, olo khe tangjaknai. Bahai se joljak tongmai kha khwnamani. Borok khermuksa ni bihik hima bai de. A bai de, a twi rok lai tongwi mwtai rok mano hwnwi. Bui tabuk hai se media ni jo, media rok kakha bo opman wngnai bwle laisima sise, bahai a twi rok lai tongkha bro. A khermukni bihikno bwsaino bo twi luwi khari hoka hwnkhe. Naidi, no a jagani mwnai da biyang biyang kubul logo tongno, swkango se news rogo nukmani, biyang biyang kubul lai tonglai phu. Olo khe naidi, dona mwngnai, lasima singsa mwkhang phunukna tonglak bazar rogo. Aboni ta, yakai mwtai mama mama ya abo ahai se borok chanani bagwi kwlai tong khana. Atwi ta hwno, tang dino mwtai rok atwi khe ma man ba hwno. Daily daily da mwtai man ba joto borok da mwtai man ta bo. Sara dunia gwnangwi mwtai ma se mano wng khana tong si bwle. Atwi ta, twisani hasingsa se aswk bangya na mwtai aswk bangkha. Ale wanajak suka ta. Thangwi se ma naigrani bongno. Suprak tonani. Nwle mwtai rok bisa chaya na babu. Chama to chao. Hai phano aswk mokol mukumui chaya ta bisa. Ang aswk phaimani puila buma buphano se swkang nugo, hwnkhe ang borokno no mwtai hinwi uansuk ta. O, abono kok ta, nini kok samani kok ta babu. Buma buphani se kotor tei han saka bai nokhan tola borok sabo tong ba. Aw. Da ko kaki ang thangkha ta. Da kon. Bujok de abono kaham kai. Aw. Mo chwraino to aswk kaham khe phwrwngwi tonmani bo bahai khe twi rwng tongkha lachima sisa. Bono thangwi se manai granai mwtai to tongo tabuk dino kwrwi tongya. Tabuk twi rok khai tatal baji khai thoki sama le wngya ta. Bono thangwi se manai granai ang kisa. Bahai khe tong. Biko nini o guys kaisa masa phano nukya kho da tamo phaiya kho masa phano. Phaiya ta. Sini sini tongo na ba kisa. Mano chai tongo de. Susto khaiye. Tini phaiya to jobo tongna nango. Phaiya ta. Chilo tini phaiya khe le. Pa, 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 pa. Mo kher mwsani bihiro norok bo tamo khe. O twi bagwi no nwsai rok no twi lowui ri roho. Norok ta ang nukliya da. Tomung chamung rok butoi ta ang ahai je social media ni jug. Somni nugwi tongna bole jekhane mekhane mwtai mwtai ahai atai atai hino. Abo tamo kha tongna rwngya mwtwi ni bagwi no. Bwsai bwsa khibi yakarwi thangmani nangkha norokni. Lachiya gwja. Ai, nokhe nogo himkha, ta soya sa. Nwng twi khai tongya kha mai masa thaya da. Dodi, basa di, basa di, basa di. Nwng bini loge loge thwiya da. Ha? Basa di. Bo basa si mai khubla. Dodi. Mwsang bai mani naila. Uff, mwswk dosa le, tai kwrwi kha, mwtwi khe se agi chanai hin tongma le. Uff, tabuk bwsai bo loi kwrwi, tai tam khai chasina ang, mano sukha. Tai kunu pot kwrwi kha, mo thwina sariya cha, tai lama kwrwi kha. Mwswk kai bazar ni pai pai tuja jamani. Kopal no buji da. Mwtwi bangla kha sidu. Tei kha khailang liya mwtwi rok. Kamla tang chama chasu. Hai, mwtwi moda. Obo, o mwtai mano hinwi nogo se ma thanai bwla. O swkang biro naijak phainai rokni ro tisamani video. Thangkha bwla views thik khe, thangwi se ma naigrani views phainai. Je views phaimano khe tin tisanani. Yes, simprek nani. Bodo mwtai mano hin naigena. O nok se phar tong masa. Tong ri. O bai. O bai. Oi. O phai de mano. O phai mano. Mo oi to hinka. Mo chuma official ni media se bile. O tam khaina kam nang phaiba manai. O bai kam nang phaima kai. Nono mwtai man hin khna ma bai phaikha ta ang media se. O Chumui official channel ni media. Nono suna phaima ta kam hamya. Ang tei nailiya bile. Ang yakai dikha bile manai. Ang tei mwtai man hwnwi buino porchar khailiya. Bui bai belai hinjago hamya rok. Aboni bagwi ang yakai rikha ta. Pa aswk bui bai kisisa hinjakma bai de yakai rikha. Ang hai teibo comment tola o hinjak bwlasa swi musuk hinwi kwrwi bwsarok hinwi hinjak bwlasa. Ang khai tobse yakai riya na bwle. O kharma rok ta phunuk di hinwi bui bai hinjago. Ang to phunugo. Views phaikhe na asol ani. Nwng bo tamle kijak tong ba. Mwtai mama ta phunuk di hinwi sao. Ang to phunuk na bwle. Bui ano comment tole jepan sata ang kunu jagya ang views phai tong khai si ani main kok. Ang views like bai si tongo. O comment bai tongya. Norok khai kheto ba. Bias le nwng ano video bo khlai ri liya hwnkhe ba. Kisa thok khoros phano hogra di. Yak bukcha wngo. Bui no sama khwnai de ba media ni hinkai khoksa khoknwi nango hwnwi. Khoksa khoknwi kisa hogra de bai. Hoi male mwnai ang tini le o sika ang nuhun phuru nwng tang phaiya ba aphuru khe tongma ta. Ta khai kwrwi khe. Da ko nangliya ang thangkha. Aw. Swang cheng kham bole. Biyang biyang tebo wngkha mo. Chakha saliya. Mo tongnai la swkangni video views prai 14,000 kasa kasi phaikha. Tabuk khai lakh rok kaun hin tongmani, 50,000 rok kaun hin tongmani. Wngliya, emang le, emang nongo. Hudda ang tei jisa liya mwtai man hinai rokno. Buini blap blap comment tolo phone to hijago. Tei tisa liya ang. Ate content. Thama chao.